Septicemia episodica atau yang dikenal dengan penyakit ngorok di tahun 2024 ini masih menjadi salah satu penyakit yang membahayakan hewan ternak di Kabupaten Batanghari. Bahkan baru-baru ini penyakit ngorok kembali menyerang 12 ekor kerbau milik warga di Kecamatan Pembayung. Kepala Bidang Peternakan dan Kesehatan Hewan Dinas Perkebunan dan Peternakan Kabupaten Batanghari, Afrizal, mengatakan bahwa belasan ekor kerbau yang terjangkit penyakit ngorok tersebut, 4 ekor diantaranya dinyatakan mati mendadak dan 4 ekor lainnya harus dilakukan pemotongan paksa, sedangkan 4 ekor lainnya telah dinyatakan sembuh. Ada juga yang mati dan ada juga yang sembuh. Dan juga kebanyakan sekarang sampai saat ini katanya nih yang terutama yang di kejadian kerbau dan sapi yang ada di Pembayung itu sudah banyak yang dijual. Yang kemudian kesediaan makan ternak tersebut kan selama ini kan mereka itu memelihara sapi dan kerbau itu melihara secara lepas dan dilepaskan di padang atau di kebun-kebun. Penyakit ngorok muncul karena berbagai faktor. Salah satunya karena hewan ternak tidak dipelihara dengan baik atau masih banyak warga yang melepas liarkan hewan ternak mereka. Kemudian, hewan ternak kesulitan untuk mendapatkan persediaan makanan akibat bencana banjir yang melanda Kabupaten Batanghari beberapa bulan lalu. Pirdana Adrio, Jambi TV.